Normalement. C'est parti. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Dimanche Soir Foot, nekki Belqasmi Muḥend Saɛid, Dda Muḥend Saɛid, akked gma-tneɣ Racid Ḥamutan, mon ami Racid Ḥamutan. Ad neqqim yid-wen kra n tegnit, yezmer ad tḍul arma d 2 tsaɛtin, anda ad d-nawi ɣef l'actualité n waddal, addal n ddabex uḍar, ad d-nuɣal akkit ɣef wayen i d-yeḍran ddurt-akini, i d-yeḍran ladɣa ussan-akini, dakini ɣur-neɣ, d ayen yeɛnan la JSK, yeɛnan diɣenni, amek i s-qqaren, la Ligue 1, akk toute l'actualité du football. Donc, ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran i ken-id-nemlal. Ata Racid, tettwalim-t-id ar tama-w. Azul a Racid, amek i tettiliḍ? Azul a Racid. Azul a Muḥend, labas ma yebɣa Rebbi. Azul a Muḥend, ɛeslama. La, ɛeslama-k. Selleɣ? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in normalement. Allô? Oui, oui, akin selleɣ a Racid. Selleɣ-ak-in. Ɛeslama a Muḥend. La, ɛeslama-k. Ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Ad iniɣ salam ɛlikum, ad sellmeɣ. Ça va, ça va, yuɣal-d ciṭuḥ yiṭij. Oui. Tenqes cwiṭ tasmuḍi, mais ça va, labas. Oui. Ad nexdem tadwilt. Mais aql-aneɣ ass-agi srid si lbiru n Horizon. I lbiru ar wayeḍ. Ass-agi, lbiru ar wayeḍ, voilà. Absolument. Ass-agi aql-aneɣ srid si lbiru n Horizon. Voilà. Voilà. Le bureau d'Horizon, anda ixeddem, anda iqeddec Mass Racid Ḥamutan, c'est un journaliste connu dakini Tizi Ouzou, connu au niveau national, hein, yeɛni mi ara d-nini akka connu, c'est pas au niveau kan n Tizi Ouzou, mais iqeddec leqdic-is yettwassen mliḥ. Voilà, c'est avec plaisir i ḥemmleɣ ad d-mlileɣ yid-s, neqqim ad nqeṣṣer, voilà. Donc, lɛeslama-k a Racid, teẓriḍ d acu yeḍran akkit, donc, ddurt-akini f ara d-nawi, ad d-nawi lmezwir imahat ɣef la JSK. La JSK aṭas iɣeblan, ladɣa yella weɣbel amezwaru, neɣ mačči, ad nebdu s wayen yessefraḥen, ayen yessefraḥen d rrbeḥ i d-terbeḥ la JSK di Lwidad n Tlemsan, dihin di Tlemsan, sin yiswiyen ɣer ulac. Amek i twalaḍ timlilit-akini? Amek i tt-tqeyymeḍ, yeɛni, timlilit-akini? Est-ce que d tukin i d-tuki la JSK, neɣ d Lwidad n Tlemsan i mazal teṭṭes? Amek? Voilà, asawaḍ ɣur-k a Racid. Bon, rrbeḥ-agi, il faut pas faire la qara bnadem ad Oui. Ad yini belli l'équipe n Tlemsan est faible, neɣ lḥaǧa nniḍen, mais tella yiwet lḥaǧa, la JSK déjà contre le match-nni n l'USMA, yeɛni d ṣṣeḥ, l'équipe la moins faible, elle avait gagné ce jour-là, mais quand même, l'équipe, elle avait montré quand même de bonnes dispositions. Oui. Icba ya Rebbi nekkni, ce qui a été confirmé contre Tlemcen, même si c'est vrai que l'équipe de Tlemcen, même l'équipe-agi n Tlemcen tella cwiya, ar tura werɛad i yessaweḍ ad d-yawi yiwen n rrbeḥ deg wannar-is neɣ di berra. Oui. Mais f leḥsab i nesla, parce que le match n'était pas télévisé, il faut être honnête, ur nelli ara dinna. Oui. Mais f leḥsab i d-wwḍen isallen, f leḥsab le reportage, les différentes chaînes i d-yefkan asawaḍ ar stade-nni, nnan-d belli yeɛni la JSK tfaz mliḥ, telɛeb mliḥ. Racid, tesɛa aṭas les occasions i d-tewwi, tura bac ad nini belli c'est une victoire qui, à mon sens, elle rassure. Oui. Yeɛni l'équipe la JSK tewwi-d yiwen n rrbeḥ ara tt-yesɛaden mliḥ, mliḥ sya ar zdat, xaṭer rrbeḥ-agi yesɛa qqima-s, mačči d rrbeḥ menwala, d rrbeḥ i yewwin, yesɛan quand même, ula qqaren, ad nini belli ur yesɛi ara lqima-ines, yesɛa lqima-ines. Amek i d-neqqar dans le jargon journalistique, la JSK s'est rachetée, la JSK s'est rebuffée, هذا ما كان, c'est pas un problème de... Mais bon, reste à connaître un peu la suite. Absolument. Taswiɛt-agi, comme on dit, c'est une victoire qui est bonne pour le moral, elle est bonne bac bnadem ad, sinon, lukan, yeɛni, newwi-d, ur d-newwi ara rrbeḥ si Tlemsan, yeɛni, yezmer ad yewqeɛ deg-s, ad yernu, ad isimɣur di lehlak-agi, aṭṭan anida lehlak-agi actuellement. Voilà. C'est, comme on dit, c'est de bon augure, et tant mieux. Absolument. Tant mieux, illa rrbeḥ-agi, c'est tout. Anɛam a Muḥ. Racid, akken kan sur le plan technique, ilaq ad d-uɣaleɣ cwiya à ta droite, ad ssiẓeɣ cwiya à ta droite. Voilà, voilà, akkenni c'est mieux. Voilà, akkenni c'est bon. Donc, Racid, bon, tura ad as-nini, Lwidad n Tlemsan attan presque d taneggarut, donc deg umkan akka ttwaliɣ dakini, deg umkan Lwidad n Tlemsan, deg umkan wis 19, s 4 tneqqiḍin, mais la JS Saoura ara d-yerzun ar dakini ɣer Tizi Uzzu, attan deg umkan wis 3, s 14 tneqqiḍin, u tesɛa yiwet n temlilit en retard. Donc, amek i tettwaliḍ ayakini? Est-ce que balak ad tili une tension kter, anda la JSK, surtout à domicile, acḥal tura deux rencontres i texser à domicile, amek i tettwaliḍ timlilit i d-itteddun? Timlilit i d-itteddun ad tiwɛir, xaṭer l'équipe-agi n Saoura, c'est une équipe i iṣeɛben. Oui. Parce que d'abord, acu neqqar-it-id, nettɛawad deg-s. L'équipe-agi n Ṣawra attah di, isem-is, iwsawen di tqacuct iwsawen. Tura, avec un match de retard, elle est, je crois, elle est dans les pans hauts du podium. C'est une équipe qui i yuɛren, surtout ilaq ara nettu belli que c'est une équipe i va ixedmen aṭas les problèmes i la JSK. Surtout dagi di Tizi Uzzu. Mais bon, comme amek i d-yenna iḍelli asleɣmay n la JSK de Baban, ilaq l'équipe ad teqqim akkagi di la dynamique-agi, anida ilaq ad terbeḥ, ad tkemmel rrbeḥ, ad tkemmel lmecwar-ines di rrbeḥ. C'est tout. Ur tesɛi ara lxir, lḥaǧa nniḍen, si ce n'est que ilaq ad terbeḥ. Voilà un peu d acu yellan di i wass n, normalement, le 20, vendredi prochain match. Ass n lǧemɛa i d-iteddun. Ass n lǧemɛa-yakini. Oui. Mais bon, mais ça reste quand même un match très, très difficile pour la JSK. Ur ilaq ara nettu belli que la JSK ilaq-as tura ad tasuri ciṭuḥ deg wannar-is. Absolument. Mais yeɛni, elle doit. Oui, oui, kemmel awal-ik. Anɛam. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Nniɣ-ak ilaq ad d-tawi igemmaḍ ifazen, bac ur ilaq ara naweḍ ar, ur ilaq ara ad taweḍ ar lḥala ur meɛnen ara. Bon. Tura d acu yellan, ayɣer l'équipe-agi ur ttawi ara, yeɛni, les résultats ifazen daxel n wannar-is, ur d-iban ara. Tura ilaq ad nẓer acu ad d-inin irkelli les responsables-ines. Mais bon, mais ça reste, la JSK, elle doit rester sur cette dynamique. Mais mačči d lḥaǧa ara s-d-yasen yeshel, xaṭer l'équipe-agi n, isem-is, Ṣawra. D'abord, l'équipe n Ṣawra tesɛa yiwet lḥaǧa, c'est que nenna-tt-id déjà deg umezwaru belli que c'est une équipe qui a assuré une certaine stabilité. Elle a une certaine stabilité. Donc la stabilité-nni, netta s-d-yawin, yettawi-d tura les résultats yelhan. Parce que Meẓyan Iɣil aussi, ur ilaq ara nettu belli Meẓyan Iɣil yessen axxam-agi. Axxam-agi-nneɣ, puisque iɛedda s la JSK. Mais tout est possible. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, justement, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli que, Rachid, imi d-jebdeḍ justement aki le fait yessen axxam-akini, est-ce que parce que, oui, le CRB, donc le Chabab Belouizdad, irebbeḥ la JSK dakini dihina, c'est pas parce que Franck Dumas yessen lesrar n la JSK? Non, non, c'est pas, non, non, mačči, non, non, parce que il faut dire que c'est, voilà, parce que ass-nni ulac, ha? Ur ilaq ara ad d-nini, ur ilaq ara ad nɣumm iṭij s uɣerbal, amek i d-qqaren, ha? Ass-nni lmatch n CRB, nekni ulac. D ṣṣeḥ. On était complètement dépassés sur tous les compartiments. Et ulac même pas ciṭuḥ n nniḍam daxel l'équipe. Donc, absolument. Non, c'est un autre débat, winna Muḥend. Winna d lḥaǧa nniḍen. Mačči le CRB, c'est comme l'USMA. L'USMA ɣelben-aneɣ parce qu'on a commis des erreurs. Ur ilaq ara nettu daɣen belli que l'équipe-agi n la JSK tleɛɛeb avec beaucoup d'absents. Tura, bon, les absences-agi ttaken, isem-is, la chance i wigad ur ileɛɛben ara, sbanen d acu swan, sbanen lqima-nsen, Ilaq ad kemmlen akkagi. Parce que ur ilaq ara nettu belli l'équipe-agi n la JSK truḥ ar Tlemsan avec pas moins de, alors, pas moins de quatre titulaires ou cinq titulaires absents. Absolument. Mais malgré ça, tura wwin-d iswi igerrzen, ssawḍen armi d rebḥen. Ur ilaq ara daɣen ad nini équipe faible. Actuellement, ẓriɣ di tazwara-agi n la championnat, ur ilaq ara ad nini yiwet l'équipe ifazen ɣef tayeḍ. Ad twaliḍ, mi twaliḍ keččini, nenna-d anwa iḥebsen Sṭif, beɛd Sṭif teḥbes-itt Lmuludya, anwa d-nenna ad yeḥbes CRB, ata CRB par deux fois yecceḍ deg wannar-is. Tura tout est possible, a Muḥend. Il faut attendre un peu, ilaq ad nerju cwiya, ad nerju quelques journées bac ad tili la décantation. Parce que teswiɛt-agi, ad twaliḍ keččini, nenna-d ɣef Ɛin Mlila, équipe truḥ tecceḍ deg wannar-is, keččini Lemdeyya, Skidine keččini Lemdeyya, kif kif. Taswiɛt-agi werɛad i nessaweḍ, werɛad i nessaweḍ mliḥ, mliḥ, yeɛni, pour avoir une idée exacte de la chose. Voilà. Absolument. Ih, mais tura ma nuɣal-d ɣer diɣenni la JSK, akken teẓriḍ, yella-d umxaṣam di les réseaux sociaux, di la presse sportive, beaucoup de choses, aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin ɣef la JSK, aṭas n wawal i d-yettilin. Ass-akini walaɣ, il y a quatre pages dans un journal sportif consacré à la JSK. Pratiquement, hein, c'est quatre pages. Il y a deux pages l'actualité ordinaire, ad nini deux pages nniḍen d'un entretien d'un actionnaire. Il n'y a pas, où il a un peu, hein, quelque chose, il n'y a pas risque d'overdose en matière de déclaration, de contre-déclaration, les plateaux, d acu i tettwaliḍ akk deg wayakini? A Muḥend, a Muḥend, c'est pour dire que ilaq ad nini kan belli que la JSK mačči d, c'est pas comme toutes les autres équipes. C'est tout. Tura, elle est en train d'occuper le devant de la scène. Icba-yi Rebbi, lukan, yeɛni, lebɣi kul yiwen, les actionnaires-agi sɛan un cadre. Le cadre-agi, c'est de se retrouver, ilaq ad mlilen, ad ilin di lbiru, ad ssufɣen lemwas ma yehwa-yasen, gar-asen, mi ara tfak tamsalt, ad ifak tamsalt-agi, kul yiwen ilaq ad iruḥ, ad d-awin gar-asen, ad hedren gar-asen. Plutôt que ad temmeɛzaqen di les plateaux, neɣ di les journaux. Icba-yi Rebbi, d'abord, la nitni, la l'équipe ur testfad s wacu i iḍerrun akkagi, yamat-agi, c'est tout. Qu'est-ce qui empêche Nekkini ɣef leḥsab, naɛam. C'est-à-dire, qu'est-ce qui empêche les actionnaires akked la direction ad qqimen ar yiwet ṭṭabla, ad hedren bla ma iḥewwes yiwen ad yekkes wayeḍ, neɣ yiwen ad yuɣal ad yeṭṭef amkan n wayeḍ, neɣ ad yekkes wayeḍ? Qu'est-ce qui, acu, puisque le club, il connaît des difficultés, normalement, c'est l'occasion ad mlilen, ad hedren, au lieu ad hedren par médias interposés. Acuɣef? Tura, ça, c'est des, tagi, a Muḥend, c'est les, comme dirait l'autre, c'est les humeurs des uns et des autres, hein. Oui. Je ne peux pas, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ nekkini exactement quelle est la motivation de tous ces gens-là. Oui. Mais icba-yi Rebbi, ilaq ma tella une véritable motivation, ma tella yeɛni lḥaǧa i ten-iqerḥen, teqreḥ-iten l'équipe-agi, ilaq ad sfinen, ilaq ad ilin, ad mlilen, ad mcawaren, ad inin acu yellan. Mačči tura kul yiwen, yeɛni, kul yiwen yettawi-d taɣect-ines. Kul yiwen ihedder s lluɣa-s, mais a wi yufan ad d-awin kan yiwet n lluɣa, lluɣa ara yesfaden i l'équipe irkelli, mačči kan, parce que icba Rebbi dagi, aql-aneɣ newweḍ taswiɛt anida c'est des conflits d'intérêts, c'est des conflits de personnes qui ne servent nullement l'équipe, encore moins le club. Absolument. Donc, icba Rebbi ma medden sɛan awal ad t-id-inin, c'est l'occasion ou jamais ad d-inin awal-nsen, ad hedren, nniɣ-ak ad qqimen gar-asen, ad msefhamen, ad ẓren acu yellan, acu ixuṣṣen, acu ixuṣṣen ara. Et puis, ad ffɣen, ma ur ẓriɣ ara nekkini, ad ffɣen avec un communiqué, neɣ ad d-inin ma nebɣa lḥaǧa ad tt-nini. Xaṭer nekkini ur fehmeɣ yiwet lḥaǧa. Iḍelli, imeddukal-nni irkelli, tura kul yiwen ijebbed ar ɣur-s, icba-yi Rebbi nekkini mačči d, ça ne sert pas, ça ne sert pas ni l'équipe, ni quoi que ce soit. Donc, a wi yufan, nniɣ-ak, a wi yufan ad yawi bnadem ad yawi, ad awin, ad msefhamen, ad ilin, ad awin, kul yiwen ad yawi acu yesɛa, kul yiwen ad yawi acu, d acu t-iceɣben, ad qeṣṣren, et puis hada ma kan, ur ilaq ara neffeɣ, franchement, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ lḥal, axaṭer ad ttwaliɣ c'est, mačči d lḥaǧa nniḍen, c'est l'équipe qui est en train de prendre un coup. Ur ilaq ara, parce que l'équipe-agi ur tebna ara akkagi kan, bnan-tt irgazen, wwin-tt-id irgazen, ḥellan-tt-id irgazen, mačči d, ur ilaq ara nessaweḍ ar taswiɛt-agi. Xaṭer, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Oui. Pourquoi, je ne sais pas. Parce que tura mi ttwaliɣ nekkini, bon, je l'ai toujours dit, la JSK reste la JSK, nebɣa neɣ nekreh la JSK. Mais ayɣer akkagi tewweḍ taswiɛt, tewweḍ akkagi, wellah ma, parce que icba-yi Rebbi, asmi kumaṣan llan irkelli akkenni, ttakcamen akkenni ar lestad, le projet, quand on me parle de projet, qeblen le projet, ẓran belli le projet-agi ur yeṣliḥ ara, ilaq asmi ẓran, parce que asmi ẓran belli le président-agi neɣ wiyaḍ ccḍen, ilaq ad ffɣen ass-nni, ad ffɣen ass-nni, Si Muḥemmed, mačči akka i nemsefham ɣef l'équipe-agi-nneɣ. C'est tout, ce n'est pas un problème de, icba-yi Rebbi, aql-aneɣ dans un faux débat, oui, et qui est en train de porter atteinte à l'équipe dans toute son étendue, dans toute son truc. Icba-yi Rebbi, ilaq wigad-agi ad yili lmeɛqul. Tura ma yella urgaz-agi mumi d-qqaren belli katah ur d-yewwi ara, ur yexdim ara, neɣ ḥaǧa, ilaq ad t-id-inin, ad ilin gar-asen, msefhamen, arwaḥ a Si Muḥemmed, fkan ɛla ḥsab, arwaḥ. Netta kif kif, netta mi ara yeṭṭef akkagi, ad sen-yini, arwaḥut a sidi, kul yiwen, ils sont tous actionnaires, icba-yi Rebbi, Même selleɣ akkagi, les supporters qqaren-ak belli que le club appartient aux supporters, mais dans le papier, il appartient aux actionnaires. Le CSA plus les autres. Donc, c'est lmeɛqul, lmeɛqul ilaq, nniɣ-ak, ilaq imdanen-agi ad ruḥen, ad d-awin, kul yiwen ad d-yawi ṛṛay-is, kul yiwen ad d-yawi d acu yettwali. I umbeɛd Rebbi ad ixdem deg ttawil, parce que ma tkemmel akkagi, nniɣ-ak, c'est l'équipe ara, c'est la JSK ara tt-yaɣen, c'est la JSK ara. Ya Rebbi, même les supporters. Anɛam? A Racid, ini-d kan, ulac diɣenni wid iferrun, akken qqaren, ulac wi izemren ad ten-id-isdukkel ar ṭṭabla, ad qqimen, ad hedren, ulac akka kra n yergazen, tarbaɛt, neɣ akka lɛuqal. Ih, mi tura, Muḥend, tebɣiḍ neɣ tkerheḍ, c'est des actionnaires. Ẓriɣ, mais rien n'empêche, puisque c'est lié à un club yesɛan amezruy, yesɛan, qu'est-ce qui empêche d'anciens joueurs qui sont bien respectés, et cetera, ad sen-id-ɣren, ad d-ruḥen, ad qqimen, ad d-hedren, des personnalités de la région, des personnalités nationales, ad ten-sɣimen f ṭṭabla, ar ṭṭabla, anda ad msefhamen, ad msefhamen sur un minimum de conduite, c'est des actionnaires, sans aller ar winna takini akkit le chamboulement général, qui peut être risqué, comme il peut être diɣenni d lɛali-t, ur neẓri ara, ulac akka la voie-akini n wid izemren ad frun gar-asen. Enfin, tura Muḥend, a Muḥend, yeɛni, bac ad tili tamsalt ad tefru. Ilaq ad tili d'abord sɣur-sen, ilaq ad sɛun rreɣba-nni bac ad tefrun. Oui. Ilaq nitni déjà gar-asen, ya xuya, arwaḥ ad nesfehem. Oui. Parce que ma teẓreḍ keččini, tura, kul yiwen est en train d'agir pour quel intérêt, nniɣ-ak, l'intérêt du club, je ne saurais te dire. Parce que nekkini mi selleɣ un actionnaire yeḥḍer, yeqqim akked Mellal, hedren, qeṣren, yewweḍ anida, asen yewweḍ-d anida il a déclaré belli que aql-aneɣ satisfait de la gestion de Mellal. Et puis, azekka-nni ad yeffeɣ s lḥaǧa nniḍen, je sais pas. Pas normal. Franchement, Zada Mohamed, moi, je n'accuse personne et je ne soutiens personne, je suis en train de constater. Oui, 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 le constat est déplorable. Le constat est déplorable. Oui. Encore une fois, lukan aw yufan, encore une fois, les actionnaires-agi ad qqimen, ad msefhamen, ad awin, kul yiwen ad yawi awal-is, kul yiwen ad yessufeɣ d acu i yesɛa deg wul-is, ad qeṣren gar-asen, umbeɛd ad tefru tamsalt. Parce que tura ma txedmeḍ leḥsab-ik, quelque part, c'est l'équipe qui est en train d'en pâtir, mačči d wigad-agi, ass-a llan, azekka ulac-iten. Oui. Ḥkiɣ-ak tamsalt-nni n Lɛin Biḍa, ad awin un point dagi, ils étaient prêts à donner lweqt-nni en 94, ils étaient prêts à donner 500 millions. Parce que pour eux, yenna-yak ma nṣubb 10 imlen, ulac anwa. Ma nebɣa akkagi, tura, parce que kul yiwen, ur ẓriɣ ara. Franchement, wallah lɛaḍim, a Muḥend, je me retrouve un peu désorienté. L'équipe-agi, bedden fell-as irgazen, ma tecfiḍ, bon, tu as vu le papier que j'ai fait sur la naissance du Jumbo Jet. Oui. Ur d-iruḥ ara akkagi kan Jumbo Jet-agi. Yebna, bnan-t medden, ssulin-t medden. C'est vrai que lweqt-nni tella la stabilité, l'aisance financière, enfin la stabilité financière, où les gens, la JSK était plus professionnelle que beaucoup d'équipes, avant bien beaucoup d'équipes. Mais bon, tura, nniɣ-ak ssarameɣ kan wigad-agi yettembaṭaḥen, ttembarrazen sur les plateaux, neɣ par presse interposée. A wi yufan, nniɣ-ak, tura, le problème, c'est que ata même tewweḍ anida même les supporters, ils sont divisés. Alors que les supporters, c'est l'essence même du club. Medden, tikwal, tikwal lɣaleb. Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ a Muḥend, tikwal lɣaleb, les supporters, ad k-d-ini yeččur ul-nneɣ, d ṣṣeḥ, yeččur ul-nsen, tellement mi ara yeččur ul, tikwal leɛqel yettɛedday akkin. Donc voilà un peu la problématique, elle est à ce niveau-là. Ilaq ad d-qqareɣ, kul yiwen ad d-yini awal-is, mi ad qqimen ɣef ṭṭabla. Ula qqaren neffeɣ. Justement, les supporters, Rachid, nniɣ-as nekkini, d acu i d lɛali? Est-ce que ad tili terbaɛt les supporters, ad xedmen une marche, et cetera, bac ad kksen aselway, bac ad d-yuɣal wayeḍ, neɣ axir ad xedmen la pression ɣef snat tamiwin, bac ad qqimen ad hedren? D acu i twalaḍ? Mačči akka i axir, normalement, le rôle des supporters? Les supporters, normalement, ils doivent amener les deux parties ad qqimen, ad msefhamen ɣef winat, au lieu de pousser par ça, par ça. Neɣ xaṭi? Au lieu ad bḍun tura les supporters. Voilà. Muḥend, nniɣ-ak lmuckil-agi, c'est que medden ugin. Ugin. Icebba-ya Rebbi, il n'y a pas cette volonté ad d-awin lmeṣlaḥa n l'équipe avant lmeṣlaḥa-nsen. C'est tout. Parce que tura, ya xuya, ad d-asen, ad d-inin d acu yellan, mi ara tfak tamsalt, ad xedmen la réunion, ad d-sawlen ineɣmasen, ad xedmen conférence de presse, kul yiwen ad d-yini acu ad d-yeqqar. Mais il faut que ça soit dans le cadre organisé. Ce n'est pas, mačči d aql-aneɣ kan, medden, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Muḥend, la situation-agi mliḥ, ɛla xaṭer nessaweḍ anida ulac, amzun ulac lḥel. Wigad-agi bɣan kan ad ttḥewwisen kan balak lmeṣlaḥa-nsen. Mais keččini awi-d kan, keččini ad d-awiɣ, ma telliḍ d argaz, ma telliḍ. Tura targza-agi ilaq ad tili ar yiwen ubrid kan, ar yiwen lǧiha. Targza-agi ilaq ad tili ar lmeṣlaḥa n la JSK. D tagi d targza. D targza d tagi. Mačči kul yiwen ad itiri ɣef iman-is, kul yiwen ad ijebbed ar iman-is bac ad iɣum iman-is, ad iddari iman-is. Non. Ilaq medden-agi ad d-awin, ad mlilen, mreḥba, kul yiwen deg-sen ad iruḥ. Mais ur ilaq ara ad nessufeɣ, ur ilaq ara ad neffeɣ f ubrid. Lqanun yefka-yasen ad mlilen. Lqanun yefka-yasen. C'est tout. Mi tura bac ad nini tura, en dehors de Mellal, je ne défends pas, hein. Meɛna nessefham kan xir. En dehors de Mellal, tous les actionnaires-agi, ils étaient dans l'ancienne direction. C'est tout. هذا ما كان. Donc, ad qqimen ar ṭṭabla, ad msefhamen. Mi icebba-ya Rebbi déjà gar-asen, ur msefhamen ara. Mi nekkini icebba-ya Rebbi. Ma ruḥeɣ-d ar yiwen wannar, ilaq ad leɛbeɣ deg-s. Ur ilaq ara ad jebdeɣ, ad leɛbeɣ, ils sont tous partenaires. Ils sont tous actionnaires. Tura, moi je demande au commissaire aux comptes ad d-yini acḥal kul yiwen, amek i yellan. Oui. C'est tout. Mais aussi, amek i tella di, amek i ttilin dans les autres clubs, eh, xuya, que, semḥ-iyi, que aux autorités locales de réunir tout ce beau monde-là. Oui. Parce qu'il y va de la stabilité même de la région. Absolument. Parce que ma teẓreḍ akken d-qqareɣ, non seulement tegzem gar-asen, tegzem gar, même entre les supporters. Oui. Alors que les supporters, ils constituent la force de cette équipe. Absolument. Donc, C'est-à-dire, nekkni, ce qu'on observe, on observe même les actionnaires, au lieu de faire, c'est-à-dire de se regrouper autour de la direction, ad hedren, ad frun timsal, s'il faut ad plasin yiwen neɣ wayeḍ, neɣ ad xedmen une présidence tournante, neɣ ils vont trouver une solution. Au lieu de ça, xedmen des alliances. Visiblement, c'est des alliances, nḥus belli c'est des alliances par des déclarations à travers la presse, et cetera. Est-ce que c'est bon pour la JSK, akkagi? Non, du tout, du tout. Ẓriɣ. Icebba-yi Rebbi, icebba-yi Rebbi, s'ils veulent faire, on parle, puisque tudreḍ-d awal-agi, l'alliance. Oui. Rebbi, pour qu'il y ait l'alliance, il faudrait qu'elle se fasse autour de la JSK. Oui. Gar-asen irkelli autour de la JSK. Voilà. Ce n'est pas autour d'un groupuscule, oui, par rapport à un autre. Oui, oui. C'est tout. Maintenant, ẓriɣ, franchement, je me retrouve d'abord, ur ufiɣ ara awal ara d-iniɣ, xaṭer ma tenniḍ-d awal syagi, ad tqerḥeḍ wiyaḍ, ma tenniḍ awal wiyaḍ nniḍen, neɣ ad tuɣaleḍ ad k-d-inin aql-ik tu fais dans le parti pris, neɣ, alors que nekkni, on est en train de constater un fait, on est en train de suivre les événements qui, ouais, malheureusement nous font mal au cœur. Parce que, nniɣ-ak, taswiɛt-agi ur nessaweḍ ara, parce que tura ma ad nuɣal ma d-inin, aql-i selleɣ awal sin, l'ouverture du capital, l'ouverture du capital, l'ouverture du capital, c'est la solution. Oui. Et maintenant, l'ouverture du capital, faut-il qu'il y ait des repreneurs ? Absolument. Faut-il qu'il y ait des gens qui vont venir avec leur argent ? Absolument. Or, taswiɛt-agi, or, taswiɛt-agi, la seule solution, elle peut venir, akken kan, Mohamed. Ur ilaq ara nɣum, encore une fois de plus, ilaq ad nini kan. Oui. Ulac une société privée qui va venir investir dans le football. Oui. Ulac. Ilaq ad t-id-nini kan. Parce que ass-agi, avec taswiɛt-agi, la crise-agi, acu nebɣa, ulac. Nniɣ-tt-id, yaxi, nniɣ-tt-id di taggara-nni iɛeddan, belli que même les sociétés nationales, ur sɛant ara les moyens. Absolument. Llant kra, llant kra, llant kra, llant kra. Tura ad k-d-iniɣ, aql-aneɣ dans le monde de la presse. Oui. Dans le monde de la presse. Llan kra ineɣmasen, ça leur fait 7 mois qu'ils n'ont pas été payés. Voilà. 6 à 7 mois. Absolument. Ma ṭaḥen, mazal ad xedmen msakit, mazal, ncallah, ad d-inin ad iferrej Rebbi. Absolument. Économiquement, le football algérien n'est pas solvable. Il n'est pas solvable, Mohamed. Ass-agi, bac yiwen ad d-yasen, ad k-d-yinin belli, voilà, ilaq ad rreɣ idrimen-iw daxel temsalt-agi, ilaq ad ẓreɣ acḥal ad rebḥeɣ deg-s. Oui. Or, tura, ma tella ḥaca lexsara, anwa izemren ad yesupporti lexsara-agi? D ddula. Oui. Tura ma tella ddula, l'entreprise n ddula, Ara yeṭṭef l'équipe-agi, mreḥba. Mais bac ad txedmeḍ keččini un privé. Quel que soit, ẓriḍ a Muḥend. Oui, oui. Mahma acḥal i yesɛa. Neɣ ad yili meqqar, neɣ ad yili. Ur cukkeɣ ara ad d-yas ad yinvesti di lfutbol. Parce que le football, yeẓra belli le football-agi, le sport-agi, yeẓra belli ur yettawi, ur s-yettawi acemma. Ḥaca ma ḥerṣen fell-as, ad s-inin awi, ad d-nefk les projets, ad d-nefk, et cetera. Ça, c'est tout le monde qui le sait. Absolument. Donc, ass-agi, même yiwen ad d-yas. Oui. Nniɣ-ak, je ne suis pas en train de raconter des sornettes. Oui. Ma hedreɣ, hedreɣ s les faits. Oui. Rachid, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan, je voulais apporter une précision kan i wid i ɣ-d-yettwalin, nesɛa un petit problème de la diffusion. Ttkupint les images, ur ẓriɣ ara acuɣef, wallah ma ẓriɣ, ami tura i d-yebda akkagi, ur ẓriɣ ara, peut-être c'est le logiciel qui est surchargé, kac ḥaǧa. Donc, les images ur ttɛeddayent ara akken iwata, ur ẓriɣ ara pourquoi, tura i d-yeɣli, yeɣli-d tameddit-agi mi nebda kan, donc, yeḍra-d le problème akini. C'est indépendant de notre volonté. Niqal ileḥḥu, iḍelli déjà yeḍra-d akka ciṭuḥ. Umbeɛd, j'ai vérifié pendant la nuit au matin, ufiɣ kulci ileḥḥu, ça va. Mais atan yeqqel-d, visiblement, il est trop chargé, neɣ, je ne sais pas. On va régler ça ar zdat, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s ɣer zdat. Tura ad nkemmel akkagi, ad nsellem i ṣṣut, ad twalim les images ḥebsent, leḥḥunt s leɛqel, et cetera. Ur ẓriɣ ara ansa d-yekka wayakini, ttṣeyyiɣ même akka en direct, ttṣeyyiɣ ad régliɣ si j'arrive, parce que c'est une question de débit, waqila, de débit, les vidéos, donc je vais essayer, balak ad kkseɣ wakini, ad nwali, ad nwali akkagi, je vais essayer une dernière chose, ncallah ad iɛeddi, u xlaṣ, ncallah ur tettkup ara kan l'émission. Voilà. Donc, kemmel awal-ik, a Rachid, ma tebɣiḍ, kemmel awal-ik, semḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal. Kemmel awal-ik, toujours dans le domaine. Maɛlic, mi d-tenniḍ a Muḥend. Oui, oui. Tella yiwet temsalt, tella yiwet temsalt, nniɣ-ak, tura, je ne suis pas en train de parler pour dire du n'importe quoi. Teẓriḍ a Muḥend, le premier commissaire aux apports qui a été désigné pour la JSK. Oui. Iruḥ-d, yenna-yasen i les responsables du club de l'époque, acḥal ad tqeyymem le club-agi? Patrimoine-nwen acḥal-it? Nnan-as 80 milliards. Yenna-yasen concrètement, montrez-moi les 80 milliards. Oui. Fkit-iyi-d les 80 milliards-agi ansi, amek? Parce que bac ad d-iniɣ keččini, ad iruḥ, nesɛa le terrain, nesɛa, nesɛa. Oui. A Muḥend, ma txedmeḍ leḥsab-ik, ad k-d-qqareɣ. Nenna-tt-id ass-nni, ur ilaq ara bnadem ad ikellex ɣef yiman-is. Absolument. Si c'est l'ouverture du capital qui est la solution, mreḥba. Oui. Il n'y a pas de souci. Oui. D'accord. Oui, oui. Si c'est l'ouverture du capital. Mais l'ouverture du capital, ce que beaucoup ne savent pas, elle va mettre le temps. Ce n'est pas, mačči d lleɛb. Voilà. L'ouverture du capital, a Muḥend, ça obéit à des règles. Absolument. Ça obéit, ilaq, ma ata, celui qui était au courant de toute la gestion de la JSK. Il l'a bien dit. Yenna-t-id. Ça va mettre 3, 4 mois, jusqu'à 10 mois, parce qu'il faudrait, ilaq bac ad tebded le capital, pour que quelqu'un ad iruḥen, ad iẓer d acu tesɛiḍ, bac ad yawi idrimen, ad iẓer d acu yellan daxel uɛebbuḍ-ik. Absolument. Ma d aɛebbuḍ-ik deg-s lḥaǧa nniḍen, mačči d idrimen. Amek i tebɣiḍ keččini ad d-yas ɣur-k keččini? Absolument. Ur yettruḥu ara ɣur-k a Muḥ. Ur ilaq ara, encore une fois, medden ilaq ad fehmen belli ce n'est pas une question uniquement awal. L'ouverture du capital, elle obéit à des règles. Oui. Tesɛa lqanun-ines. Ur ilaq ara ad neffeɣ ciṭuḥ s lqanun, parce que lqanun-agi ɣef medden irkelli. Oui. Donc, a wi yufan, a wi yufan a Muḥend a gma, Oui. Ad d-awin. Kul yiwen ad d-yawi d acu yessen, kul yiwen ad d-yawi d acu yesɛa. Oui. Mais mačči kan laxer. Parce que aql-aɣ nhedder awal. Nekkini bɣiɣ, nniɣ-ak-tt-id ass-nni. Oui, oui. Bɣiɣ ad d-awin le commissaire aux apports ad yehder. Oui. Bɣiɣ ad d-awin le commissaire aux comptes ad yehder. Ilaq les supporters-agi ad ẓren d acu yellan daxel, isem-is daxel, isem-is tura, tasilt. Oui, oui. Ur ilaq ara ad neffeɣ kan s wawal, ça y est, u jmaɛt. Non. Absolument. Non, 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 non. La JSK, c'est pas un club comme tous les autres. Ass-nni qeṣṣreɣ akk les dirigeants de l'USMA, yenna-k ar tura, avec tout ce qu'il y avait comme moyen. Oui. Ad ttxelliṣen le crédit. Voilà. Parce que, encore une fois, l'équipe, ulac. Absolument. C'est toute la problématique est là, Mohamed Agma. Absolument. Ur ilaq ara nerwel ɣef lḥeqq. Lḥeqq-agi d wagi. Ma nebɣa l'équipe-agi ad tesɛu, ilaq medden-agi ad qqimen ɣef ṭṭabla, msefhamen. Absolument. C'est tout. Parce que mačči, je ne dis personne, hein. Oui, oui. Bac medden ur fehmen ara belli aql-iyi avec X neɣ avec Y. Absolument. A Muḥend. Oui. La solution, elle est entre leurs mains à eux, mais autour d'une table. Oui. Kul yiwen ad yawi le bilan-ines, kul yiwen ad mḥasab. Ad mḥasaben, kul yiwen ad yawi le bilan-ines. D acu d-tewwiḍ, d acu d, c'est tout. Mais nekni aql-aneɣ awal sin, awal sin akka, awal sin akka. Le problème, il est là. Absolument. Tant que wigad-agi ur msefhamen ara. Absolument. Non, non, tebɣiḍ neɣ tkerheḍ, u ilaq medden-agi ad fehmen belli tamsalt-agi mačči d tamsalt, mačči d lleɛb. Absolument. Encore une fois, ya xuya, amek i ferrun timsal di berra, ad awin. Parce que ass-agi, d ṣṣeḥ, la JSK, ça représente une région, ça représente une identité, ce n'est pas un club sportif comme tout le monde. Absolument. Donc, ma nebɣa, ma s-neqqar nekni d Leqbayel, Oui. Nekni nettḥarab ɣef nnif-nneɣ. Nekni, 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 ibaɛd d-iniɣ kan i umawal a Muḥend. Ilaq medden-agi ad ilin gar-asen, ad msefhamen gar-asen. Absolument. C'est tout. La solution, elle est entre leurs mains. Absolument. Ma k-d-qqareɣ. Tura nniɣ-ak. Tewweḍ anida même les supporters mbeɛzaqen gar-asen. Est-ce que c'est normal, ça aussi? C'est pas normal, c'est pas normal akk leḥwayeǧ-agi, ur ilaq ara akk ad d-ilint leḥwayeǧ-agi-nni. Anɛam? Nniɣ-ak ur ilaq ara akk ad d-ilint leḥwayeǧ-agi-nni.